Batas pasék paléng ringan. Batas pasék paléng ringan adalah geutanyoe meulakukan saboh dosa rayeuk, atau geutanyoe meuneutap di ateueh dosa ubit. Contoh dosa rayeuk lôn peugah. Seumayang wajéb. Seumayang limong. Saboh mantong seumayang limong tapeuteubiet u luwa watée seucara seungaja, nyan dosa rayeuk geutanyoe. Maka deungon nyan langsong aju jadi pasék ka saboh. Atau sigohlom nyan, bék tabicara masalah peurintah teuntang ibadat. Keuwajiban geutanyoe sibagai mukmin, sibagai ureuëng nyang mukallaf, wajéb meununtut ilmu nyang fardhu ain. Meununtut ilmu ukuran, bukon, ilmu hal, nyoe huköm jih fardhu ain. Ilmu tauhid. Ukuran ét bukon tapahami tingkat dalil ijmali. Tingkat dalil ijmali, dalil seucara global, miseue meunoe. Itanyong lé ureuëng, "Meunurot droen, na Tuhan?" "Na." "Soe?" "Allah," tajaweueb. "Toh dali na Allah?" "Hai na alam nyoe." Nyang inan mampu lé geutanyoe. Nyan geukheun geutanyoe ka takuasai dalil nyang ijmali. Meunyoe itanyong lom, "Toh bukti, toh neupahami na alam nyoe keu na Allah?" Nyan hana mampu lé tajaweueb, umat nyan hana tu'oh. Pokoknya na alam nyoe, nyoe bukti na Allah. Nyan geutanyoe ka takuasai dalil ijmali. Demikian juga pada sifat-sifat yang lain. Sifat yang lain umpamanya, toh bukti Allah Taala ai pukon. Menurut droen Allah Taala kiban? Allah Taala hana sama ngon makhluk geutanyoe. Nyang meunan itikeuet. Sebab sifat Allah mukhalafatuhu lil hawadis. Toh bukti Allah Taala hana sama ngon makhluk? Hai meunyoe Allah Taala sama ngon makhluk nyoe, keukurangan lah Allah Taala meunyoe sama ngon makhluk. Masa gobnyan jinoe nyang cipta makhluk, gobnyan sendiri sama ngon makhluk? Nyan ét nan mantong tapahami lé geutanyoe, nyan geukira ka dalil ijmali. Ya, nyan ét nan mantong tingkat takuasai, nyan ka glah teuh. Nyan fardhu ain dalam bidang tauhid. Nyan meunyoe dumnan han tatem tuntut ilmé, ilmé tauhid tingkat nyan han tatem meurunoe, nyan meunyoe tasengaja dan na watée untuk meurunoe, teutap han tatem meurunoe, nyan ngon seubab hana tamita ilmé nyan geutanyoe jeuet keu pasék. Adak seumayang Jumat that ka pasék gara-gara tinggai meununtut ilmu. Ha, kemudian juga dalam bidang ibadat, dalam bidang ibadat, ibadat yang fardhu ain tentang hukum-hukum zahir pada seumayang, pada puasa, nyoe beutakuasai. Kon hukum-hukum nyang kategori jih hukum nyang teusöm teuhadap ureuëng awam, tapi hukum-hukum zahir. Fatihah, kiban cara tabaca Fatihah nyang beutôi. Óh watée tabaca mustaqim, nyoe beujeulaih beda antara qaf deungon keu. Ihdinas siratal mustaqim. Watée tabaca waladdallin, beujeulaih beda antara dhad deungon dha. Meunyoe hana jeulaih beda lom, wajéb meurunoe. Han tatem meurunoe, dosa, karena nyan atra fardhu ain. Gara-gara han tatem meurunoe nyan, nyan geutanyoe geukira pasék. Demikian juga dalam ilmu tasawuf, pada tingkat yang bisa menjaga ibadat geutanyoe daripada perkara-perkara yang dapat merusak ibadat. Jadi dalam bidang ilmu tauhid, sekedar dalil ijmali, dalam bidang ilmu fikih, sekedar tatu'oh ibadat yang sah, dalam bidang ilmu tasawuf, sekedar mampu lé geutanyoe tajaga daripada atra nyang meurusak amalan, nyoe keuh nyoe nyang fardhu ain. Nyan meunyoe inan hana takuasai, nyan ngon nyan ka pasék teuh. Meunan geupeugah lé ulama. Ataupun tameuneutap di ateueh dosa ubit juga bisa. Geutanyoe hana buet dosa rayeuk, tapi dosa ubit sabe-sabe tanyoe. Aurat ilôn puntông miseue tapakék watée uroe sabe-sabe kan. Walaupun keudeh enteuk nyan dosa ubit, meunyoe ka meunan sabe-sabe, mudawamah, berkekalan, selalu lé geutanyoe di ateueh dosa ubit.